pahai nang APHLC pahai nang ma pahai nang JI kathar pahai nang inglong na so aphan ke rai kom shikshi dularon aja kom karbilong ri aphan ka chenom kate song pensi ili kelong kece aphan pinane apom itum doreng dobrengi anglong pahai nang ma pahai nang APHLC pahai nang ma pahai nang JI kathar